Misi meki. Ini lemu makuping apa sing nih? Kéngkén? Masa gamelan bo suud ci mara sa, sa apa? Sa, dua tak mara kepita barak mara celek ngetak-tak. Sing ngambela. Hah? Tadi sing ngambela. Hah? Awak, awak sing ngambela. Awak. Oh. Awak. Awak. Adi awak. I, si, awak sing ngambela aja penabuh. Awak, awak. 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 Ci, maksud ci ngéné. Awak, awak uli Negara, awak. Hah? Awak uli Negara. Oh, awak uli Negara. Oh. Awak? Awak uli Negara. Hah? Haho, haho. Ini sing ngerti aja ngomong. Yang sing ngerti terus terang jang munyin ci. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Negara. Men tendas aja batisi uli ja. Uling Gianyar. Uling Karangasem. Oh, gitu. Sing. Men. Yén di Negara, awak tuh onyo-onyo. Oh? Oh, kéné, Galar. Inggih. Yén di Negara, awak tuh tonyo. Oh, awak tonyo berarti tendas gamang, batis memedi. Sing. Men. Ada keluarga wong samar jeneng. Men. Beler-beleran nih, jada dua. Yén di Negara, onyo, onyo tuh, onyanga, onyanga. Onyanga. Engkén tuh? Onyanga tuh apa? Onyanga uli tutup batis ke tutup duur awak. Oh, berarti né awak, né awak, né awak, né awak gitu. Sing. Yén di Bangli né tendas ada nih. Patuh, yén cang di Denpasar né nas, né limo, né batis. Batis. Patuh, sing ngerti. Yén di Negara ngora awak tuh mai. Begitu? Yén ngora iban kemo. Yén kemo? Iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Sing. Ci sing konsisten, ci dadi pragina. Yén ada timpal aja telu di panggung, awak mesti awak aja onyang gitu. Iban, iban aja onyang gitu nih. Sing kéto, ini beler-beleran jampi nali amplegat ra. Kéngkén cang sing ngerti. Yén ngora, yén di Negara tuh ngora awak celepa. Baru gitu yang orang Yén ngora iban pesua. Yang orang awak? Celepa. Orang iban? Pesua. Oh, berarti yang jak kurenané jumah kéné, Dok. Engkén? Bu, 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 awak, awak. Sing. Nyebutnya, bu, bu, iban, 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 iban. Ijo iban nang nih di tengah apa di sisi? Ngawak-ngawakin nih. Engkén? Beler-belera. Beler-belera engkén? Di pura rempah-rempah. Apa? Apa? Pura rempah-rempah. Apa, Den? Pura Rempah Taman Sari. Tuh bukan itu kok ora, awak. Rempah-rempah. Di ajeng Pura Rempah Taman Sari ngora awak iban, awak iban. Men ci koné kéto awak celepang, iban pesuang. Sing, yén dini iban ngora kéto mani nak dini melali ke Negara, lah beling banjar awak. Adi? Men kéné awak iban, awak iban. Men engkén maksud cang sing ngerti? Kéné, kéné, yén iban ngora awak mai laku ayen, iban ngora kéngkén ada noh. Ci gé sing ngerti jang munyin ci saling cang yén. Kéné, kéné mengerti cang do. Engkén do. Berarti yén kemu iban. Iban. Mai awak. Awak. Oh, yén ngorang saya, awak. Nah, tuh, Bu. Yén ngorang kamu, iban. Nah, tuh, Bu. Ya gitu aja kayak ngomong dari tadi, ngerti dah aku kele orang ini ribet kali. Bahasa apa dong? Bahasa jelemu tuh. Ci, ké, ké harus tahu ké. Ké itu, ké itu apa? Ké, ké itu kamu yang di Kodia, Kodia ada, bro. Oh, di uli jo. Kodia. Oh, Kodia, Kodia di jo. Kodia, sing nawang Kodia. Dini Denpes, Denpes. Denpes itu kan Denpasar Festival tuh sih. Apa déné? Denpes. Ini beler-beleran nih. Denpas gitu nih. Oh, Denpas. Bui Denpas. Oh, Denpas. Mulu kéto ya nak Denpas. Kodia ki. Ké, ké itu apa ké? Ké itu kamu. Oh, berarti yang di Denpasar ké, ké kamu. Kamu. Yang orang lantas itu kamu ya? Tuké ya. Adi kéto. Masaut, masaut timpalé. Enggak. Tidak, tidak, kayak cerekcek gitu. Apa cerekcek? Duh, adin tuké cerekcek, ané munyiné cek, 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 cek. Cek, cek. Cerekcek yang di Negara cerekcek tuh kedis. Kedis apa? Cerekcek. Cerukcuk. Oh, liak nih. Beberapa. uling pidan. Oh, mula kéto Denpasar. Tuh, iya. Oké. Denpasar singkat, padat, dan jelas. Oh, singkat, padat, dan jelas. Oh, contoh, contoh. Contoh, orang Bali kulkul, lekul. Bali Banjar? Lenjar. Bali Daja? Lejo. Oh. Énggal. Singkat-singkat. Singkat. Yén ngora sepak bola, sebol. Adi sebol? Men, kan Bali Daja. Lejo. Bali kulkul. Lekul. Sepak bola, sebol. Bu olahraga ya. Eh, kija olahraga, olahraga apa? Sebol. Calonarang ada. Pantes tugasné ya tepuk cang di toko bangunan. Oké. Dok, was kija? Né ke toko bangun. Ngudiang? Liku cek dek. Apa tuh? Meli paku anggon macak bedek. Eh, yén ada ujan, buin jelék ai. Egen tuh. Eh, ucbal, ucbal, dudbac, dudbac. Apa dudbac? Ujan bales duduk baju gitu. Mesti gedé. Eh, yén ora. Dija né, di Badung né. Mulanya sekolah di Denpasar. Ci harus berterima kasih jak Badung. Oh. Apa terima kasih ingin? Iya, ci ngelah peken. Ngelah. Peken apa? Peken Badung. Peken gé ci ngidih ke Badung. Eh, yén awak peken Jembrana. Yén raga Pasar Kidul Bangli. Oh. To mara besik tawang ci peken cangé. Apa bé? Sang peken to mengkhusus. Ada mengkhusus? Ada yén pasar burung, ngadep burung. Pasar ketapian, ngadep tapé dan olahan sikong. Oh iya. Ada pasar batu kandik, ngadep biu. Ih, cuma khusus. Eh, pasar burung ngadep burung. Oh, bener. Pasar ketapian, ngadep tapé dan olahan singkong, bener. Pasar batu kandik, batu bener ajak kandik ada. Adi biu ada. Eh, beler-beleran né. Ci sing nawang kenapa adané pasar batu kandik? Kenapa? Karena Ugan toton onden cara mewah cara jani né. Oh, gitu. Nak mabelanja. Begitu né madagang nak cenik. Matakon lah ya. Hah? Dek, Dek, ini biu batu kan, Dek? Gitu. Makanya adané batu kandik. Oh, yang ada biu batu kandik gitu. Oh. Emangnya ada biu? Ada biu batu kandik. Sing. Men, ini biu batu kan, Dek? Gitu. Matakon, matakon, eh, léak barang sih, wéh. Apa léak badang? Yang ditu kandik anggo ngalih biu. Hah? Sing arit. Cang sing taén. Eh, di Denpasar sing taén ngalih-ngalih gitu. Nak bo langsung jedok-jedok. Aduh, gitu. Wih. Ada biu batu kandik. Hah? Biu batu kandik. Nah, biu arit, biu arit. Ah, balik. Apa bé ci lah? Apa bé? Ci to sombong. Cang jani bo ngelah. Tuh né, lik tongos belanja. Tongos cang lah, peken tongos belanja. Peken tongos belanja. Sing, né, Pak, ada. Né sugih, mall, mall, mall. Bungut né orang mall, cara jit siap upin. Mall, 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 mall. Cara jit siap siap meju gitu. Mall, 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 mall. Si tadi besik-besik marah. Mall, tahu cil, mall. Ini misi lep nih, ini gedang ini. Mall apa adané? Tuh, ini gedé tuh. Mall apa? Tuh, badan Lipiwot. Oh, mara ngelah, kan? Bener, Lar. Iya. Di samping Lipiwot, Lipi Kobra tuh. Ya bisa ngelah, kan? Kalau sih bisa ngorang. Maksud ci? Lipiwot. Orang ini bener, Lar. Terus sing Lipiwot. Men? Liping. Ada lu. Eh, mall cai misi apa kora? Lip. Misi lip, misi lip. Lip, lip. Nyidam meneh. Tuh bungut misi lip. Aduh, sekejap. Eh, diolas sida ke Denpasar nah. Inggih. Musim layangan ya nih. Ada gitu. Apalagi ke Padang Galak diolas. Yang di Denpasar tuh layangan ke knockdown. Men ci ca uli Bangli, ada bungut ke knockdown ngidang cocok-cocok. Sing gitu. Oh. Ini di Pura Rampak, Taman Sari nak tenget. Ada ya? 17 tahun cang dadi pragina. Kéngén? Dini gé gigit cang kelés. Man nunas kopi bisa. Man. Nah, tuh subuh. Apa cang bawa kopi cap datang bulan? Adi gitu. M. M, M, Pak. Emon. Ci sing kéto menghina adané, Ci. Sing. Eh, dini penyanggra sangat luar biasa, bebaanga kopi. Tuh, des gelang ni banci mapayas. Oh. Tunas malu kopi naé. Bener. Oh. Kan nu anget bila perlu nu di kéné di panci nu ngrodok ya tuh, bo ditu tunas kopi langsung. Ci, cara ci luwung ke gumi ci ngwalek gumi cang. Iya. Cang di Bangli ke patuh ya, Ci. Peken ngelah. Peken ngelah. Oh. Tukad cang ngelah. Tukad ngelah. Tukad Bangli. Ci ngelah tukad. Tukad Negara. Ci ngelah. Ngelah. Tukad apa? Tukad Badung. Eh, peken ngidih ke Badung, tukad ngidih ke Badung. Berterima kasih beneh ajak Badung. Eh, Denpasar gumi lacur. Puputa yo sing ngelah. Apa? Puputa. Puputan ci sing ngelah. Sing ngelah puputa, cang. Puput. Oh, mula kéto yang orang puputa apa? Puput. Yang orang tabrak. Menabrak. Oh. Yang orang perempatan. Pempat. Oh, mula kayak pempat. Coba kita, Bu. Puput. Menabrak. Ci demen, nah. Eh, yang di Negara, yo menabrak, bisa wareg dada. Adi kada? Men, menabrak. Nah, aduh, mentabrak telur, mentabrak telang bulan. Martabak telengah. Ngai gitu. Eh, berarti yo yén ada nak mentabrak, ah. Hah? Di perempatan Jalan Gatot Subroto. Hah? Kéné berarti yo ngomong. Oke, oke, oke. Eh, ada nak mentabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Eh, makejang miskin no, makejang miskin. Miskin. Oh, nyangga, masa kadi ngomong nungkak-nungkak miskin? Miskin. Eh, cara ci luung ngen ci coedeng lo kaci dini. Eh, Negara, Negara. Negara. Ne. No. Nelik. Ro. Aduh. Semua sing tamat SD. Selain miskin, ternyata dia bodoh. Bodoh kakakku. Eh, Negara, ne. Ga malunan adi re malunan. Oh, iya, re malunan nerga yo dada. Beler-beleran nih. Ya, kan betakon uli ijo, Gus. Kena, uli ijo, Gus. Awak uli nerga. Cang eja, cang eja. Nah, Iban, Iban. Negara. Ne. Ne. Nelik. Adi Iban ora. Awak ora nelik. Oke, tuh, nah, nah, ulang, ulang. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Oh, pantes jeneng ci cara barongsai gitu. Pantes. Barongsai yang penting tegas. Mecaplaka di pengkola. Wih. Celana agak koloha. Wih. Ngalap nyambu di pagaha. Oh, cek ngangah kena tabia. Oh, tabia. Tabia, biasa sih tabia. Pokoknya banyak. Ah, kene. Cara iyo nungka-nungka. Tapi do melali mulih iyo. Adi yo? Ya melali mulih iyo berat. Adi yo? Cang bedugane melali jumah iyo. Engken. Betakon jak memene. Men? Meme, apa darang nasi? Jukut tuung? Seng. Hah? Apa darang nasi bet aluh? Seng. Seng ama-ama nak ditu. Lengkapang oren paku ajak usuk manina. Seng, seng. Seng tu apa? Seng, nak Negara sing bisa ngerasing. Bentuk? Contoh. Gedega basang. Masa seng ora maman awak. Seng, seng, seng. Seng, seng tu apa? Seng, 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 seng janger no. Sing, sing. Oh, sing gitu, nah. Oh, cara di Bangli bagus. Oh, Bangli jelas. Apa? Apa tu Bangli, Bang? Bara. Li. Maksud ci kengken, maksud ci kengken. Bang, bara, li. Eh, jelek tu, jelek. Jelek. Maksud ci kengken. Uli ngadiang ba jelek. Uli adean ke ba jelek, Bang Li. Bang bara li hi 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 hi. Man, man cara ci kengken. Ya Bang Li ci hi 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 bara tadi ci. Ya, Bang bara li. Nya li. Oke, tuan adan gumin cana luung. Awak paling bagus. Cana unduk Bang Li. Bang Li. Bang. Bang. Bara. Li. Adi milu, ih. Sing canu berpikir. Iyo, malah gumi sing bisa. Bang Li. Bang Li. Bang. Bang. Bara. Li. Lingkungan. Lingkungan yang merah, merah itu berani, berani itu semangat, semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Oh. Jaja uli katos, Bangli né bos senggol dong. Sambal seru makaca di kamar kos. Engké. Buung medar. Ci sing marti, pantun ci sing marti. Marti buung wareg dada. Sing kéto caran pantun. Denpasar, Den. Den, lot. Pasar. Peken. Sing ngelah. Denpasar sing ngelah delod peken. Ada somong. Iya. Nih cara di Bangli masih ngualein cara bagus gitu. Yén bahasa di Bangli itu simpel, sederhana, mudah dimengerti. Kéngkén. Pengama kulukeo. Serba O. Oh, benar uguné awak meli dedara ditu sepeda motor, Bang. Adi ada. Bu, Bu, melanja, Bu. Meli apa, Gus? Meli mi. Meli mi, oh. Sing mi ke kedua. Oh, mi, oh. Sing. Mi ke kedua. Eh, lemah lengah. Adi mio sing motor. Man. Mau takon balik dagangé. Kéngkén? Gus, meli apa? Meli mi. Oh, meli mio. Sing. Sing maksud meli mio. Mi, mi né dadi ama. Sing mio, mio tuh mio. Sing, Vario, Vario. Sing maksud meli mio. Oh, kéné ci pelih tuh. Kéngkén? Oh, tuh di duri jang, eh. Man. Oh, di malu jang. Adi kéto? Coba cuma takon. Bu, Bu, eh, Pak, Pak, melanja. Bu, Bu, eh, Pak, Pak, awas sih. Eh, né karena bungut wis maju. Bu, Bu, bungut artinya. Pak, Pak, melanja. Ngalih apa, Gus? Adi ngalih? Meli, meli. Oh, meli, meli. Belanja sih ngalihnya. Meli apa kéto nah? Meli, meli. Beler-beleran né. Pak, eh, Pak, melanja. Meli apa, Gus? Meli mi. Oh, meli mi. Ah, tuh nah. Tuh kéto. Tuh, tuh. Meli mi, oh, oh, ket lemah. Meli mi, oh, oh. Sila di Bangli nak kéto ya nak di duri oh né. Makané di depan jang. Oh, meli mi. Oh, yén tadi belah cara yo. Iya. Oh, meli mi. Eh, kéné, meli mi. Oh, belah, belah, oh. Meli mi. Jadi Bangli nak kéto bahasa. Iya. Bang ama kulo kéo. Oh, meli mi, oh. Kéto. Ya cara cang ngigel mai tuni takoné ke pisaga né. Kéngkén? Iya. Bé di galar, kang ngigel lo. Ke kapal lo. Ngigel bondrés o. Calonarang ditu o. I Cedok milu o. Ajak i Pona lo. Cepok ké cang masaut. Kéngkén? Oh, oh, oh. Éngal. Puas sih, puas. Bener, Bu, rumah sakit jiwa ditu jang. Adi ya? Men 5 detik ké ngomong jak nak Bangli bisa budul lah. Man? Bé di galar, kan ngigel lo. Di kapal lo. Ngigel bondrés o. Calonarang o. Cedok milu o. Pondal masih milu o. Oh, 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 oh. Langsung milu. Budul. Cing walek apa bangang ci jelema Negara? Ajan. Yén dingaha busa uli logat Bangli jak Denpasar nak Negara menang dadi pemimpin. Iya dong, unduk. Karena nelik galak rengas tegas. Adi kéto? Contoh, dadi pemimpin upacara. Nah. Jangan kendang beli nah. Jak jembreng. Apa ke jembreng? Tuh. Kecek. Hah? Kecek jembreng. Apa? Kecek. Oh, berubah dong. Sing. Yén di Negara kecek, suud ujan balas baru kecek. Becek. Nah, nah. Nah, siang aja. Nah, jangan kejembreng. Nah, kejembreng ketemunya. Aduh, munyi kejembreng. Cek, itu munyi. Eh, ibu kati ngajeng masker kedék. Yuk, ijo laku. Pemimpin upacara. Kudiang, di Negara. Kudiang nih, kudiang. Reroda, reroda. Apa reroda? Sing nawang reroda. Eh, trega, trega. Apa trega? Sing nawang apa emplegané? Eh, trega to dini besik, dini besik, dini besik. Oh, mabaris. Sing bisa ora mabaris. Mendo? Contoh. Siap, gerak. Nah. Lencang depan, gerak. Oh iya, né nak Negara mula misi salto kéto nak upacara. Apa saltoné pasuka beler-belera? Adi? Masa lencang depan kata kéto. Liu bangko pasuka. Bedik, bedik, cés, cés, kéto gén. Oper, cito oper. Lén bu miskin, lén bu beler. Ngalih nah dua Negara Bangli Denpasar dadi pemimpin. Lencang depan gerak. Apa duit? Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Oh, benar, benar. Coba nanti Denpasar. Luwung. Apa luwung? Klé, siap gerak, Ci. Klé, lendep, Ci. Kenapa lendep? Lencang depan. Oh, Oh. Yang ora balé kulkul kan lekul. Ya, ini lencang depan lendep ci. Pasukané masaut. Enggak. Tumpek ci. Ada tumpek. Tumpek lendep. Wih, tumpek landep dong. Klé, tegrak ci. Klé, hormat senjat ci. Ci sing nawang. Enggak. Hormat senjat nak itu. Hah? Nak pasukan cangé bersiaga tuh. Ada, ada. Hormat senjat. Oh, siap nembak. Oke. Oh iya, mara siap masaut, masaut ketua pasukané. Enggak. Klé nggak nembak-nembak dia ci, klé orang nino. Apa buin nak di Bangli? Enggak. Oh, paling luwung. Apa paling luwung? Siap gerak, oh. Lencang depan, oh. Tegak gerak, oh. Hormat senjata, oh. Pasukannya nyawab. Enggak. Oh. Oh. Eh, yén to ajak perang. Enggak. Hormat senjata, gerak, siap. Jedier. Peluru kena belah. Oh, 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 oh. Sing bangko ben musuh. Iya, pasukan sini ajak perang, luwung. Iya, yén pasukan negara ajak perang. Hormat senjata, gerak, set, set, jedier. Kena. Sing. Cina sombong. Inggih. Jani ada program pemerintah di setiap hari Kamis tuh harus berbusana adat Bali dan menggunakan bahasa Bali yang baik. Benar, benar. Oke, lantas. Yén ada lantas upacara hari Kamis menang iban ci. Awak mimpin gitu. Oh. Iya, pasti menang. Oh, ci bisa, ci? Iya, bahasa Bali ci 100 lah. Bu sombong, ci. Kondé guru suud kéné, ah, apa kecaplok langsung. Apa? Apa? Apa bahasa Bali kéné, caplok. Oh, hebat. Tes. Tes. Ya, bahasa Bali. Oh. Ini bahasa Indonesia. Weh, gampang. Men cai uli Bangli bahasa apa? Bahasa Inggris. Oh. Bu sombong. Go internasional. Benar. Nih, coba deh, nge. Iya, nak lain megaé di rumah sakit berbasis internasional. Eh, cang tes ya, Pok. Sing, ada yang luyu kan megaé di RSJ. Ada ya? Rumah sakit jiwa. Nggak di pasien. Campa ci bahasa Inggris. Contoh. Nah, cang tes. Bang. Tes. Yén bahasa Inggris buku? Book. Baik. Mak bedik-bedik ké di belakang nih, aluh-aluh bahasa Inggris. Oh, gitu. Yén bahasa Inggris 10. 10. Oh, 10. 10, 20. 10, 10. 30. 10, 10, 10. Oh, kan bu langsung buduh yo. Lemo sing, sing. Yén mama tawang ci. Mama. Mama. Apa? Mother. Yén papa. Father. Yén apa? Kakek. Kekder. Adik. Dikder. Yén keluarga. Kalender. Cang bisa gitu. Contoh. Eh, contoh apa, Ranci? Bahasa Inggris bébék. Duck, duck. Bahasa Inggris bébék putih. Duck white. Bahasa Inggris bébék ngelangi di endut. Ducky. Ducky. Adi ducky. Coba ci nu tepuk ci bébék ngelangi di endut kan ducky. Oh, berarti yén talu bébék daksina. Benar tuh. Ah, cai. Tapi itu daksina. Apa? Duck sign, duck sign. Oh, duck sign. Sing gitu bahasa Inggris. Yén bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Bali. Bahasa genep. Bahasa Indonesia. Nah, bahasa Indonesia. Oke, ladies and gentlemen. Adi bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Indonesia. Indonesia. Ujang nih. Numeg. Ngalih peken. Siap. Gerak. Di situ nak kocok ami, eh. Mi awak mi ya. Siap gerak. Oh. Saya Bali. Sayaga. Ngraris. Bisa yaga. Men yén di pura ngiring raga sayaga, sayaga gitu. Siap-siap artinya. Oh. Sayaga siap, ngraris gerak. Sayaga ngraris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris petang bungut sih. Siap gerak. Siap gerak, oh, nih gitu. Bahasa Inggris, oh. Si bahasa Bali apa? Sayaga ngraris. Bahasa Indonesia nih. Siap gerak. Yes. Apa yes? Dia malu bang berpikir nah. Kenyel nak nganti ya yes gitu benar. Yes. Ladies and gentlemen, chicken motion. Adi chicken motion. Bahasa Inggris siap apa? Chicken. Chicken, gerak, motion, siap gerak, chicken motion. Nah, suah benah, Bu. Lencang depan. Kéné, kéné, kéné. Ces. Nah. Ini cara simpel. Nah. Ces. Ayo. Ida dané sareng sami. Unggahang tangan ring ngarep ngraris. Adi unggahang. Men kéngkén gerakan kan kéto. Sét menék. Hah? Yén kereng yén nak menék, akang unggahang. Unggahang ja banten pasti menék laku. Unggahang tangan ring ngarep ngraris. Ya. Oh, nah. Unggahang, unggahang. Unggahang tangan ring ngarep ngraris. Unggahang. Nah, bahasa Inggris. Yes. Rakat dan yes ngenci. Ladies and gentlemen, this is your hand. Upload. Adi upload. Ci sing taén maplalian Facebook, ci. Inggih. Amun nak ngunggah to bahasa Inggrisné ngupload. Oh, aja. Nah, nah, nah. Upload your hand. Upload. Yes. Upload. Yes. Kanggoang. Nah, nah jadi tegak gerak. Ah. Eh, sing suud-suud beler, eh. Lén bu miskin, lén bu beler terus. Sing kéto. Dijo alih tegak gerak. Ah. Eh, tegak. Gerak, kéto. Tegak gerak. Ah. Dijo, aduh. Ngén, ngén. Tegak. Gerak. Oke. Gerak bawaan, gerak. Tegak. Gerak. Adi cai tilak kéto lima. Inggih, ida dané sareng sami. Tedunan alon-alon ngraris. Bu suud ardén musbo. Tedunang, tedunang. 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 Nah, tedunang. Yes. Apa yes? Ladies and gentlemen, download. Adi download. Ya download to tanda panahné arep tuun. Download bahasa apa? Bahasa Inggris. Download. Nah, nyak. Nah, jani yén saja ci duweg ci. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Senadi ni bawa awalnya ndak. Kepada bendera merah putih, hormat, gerak. Ah. Inggih. Kang bungut ci bahasa Inggris, eh, saya beli. Inggih. Majeng ring Sang Hyang Kober. Apa Sang Hyang Kober to? Eh, coba aja di pura, ambilang kober niku ke bendera. Oh. Oh, nyak, nyak. Majeng ring Sang Hyang Kober, bang petak. Apa bang petak? Bang to barak, petak putih. Bang petak. Barak putih. Bendera merah putih. Majeng ring Sang Hyang Kober, bang petak. Unggahang tangan ring samping péléngan, ngraris. Iki maksudné unggahang tangan samping péléngan. Hormat gerak lah gitu. Coba unggahang tangan samping péléngan, hormat kan gini. Oh, di péléng aja. Apa péléng? Péléngan, péléng. Péléng to di sepéda ada péléng. Péléng. Nah, ci to ketaran ci kan ci, hitung bahasa Inggris ci. Kepada bendera merah putih. Hormat, gerak. Gerak. Ih, lantang to, ci. Yes, gitu nih, Bu. Yes. Ladies and gentlemen, pre-memory. Pre-memory. Mabes lantang. Nah, dadi pre-memoriang to. Ci jeg ada. Nah, ini ngawakin bahasa Inggris. Kadén ci duweg eh banciné. Ih, mula saja. Kadén ci jelék san cang. Mula saja. Apa? Apa ci ngelah? Hah? Apa ci ngelah? Apa cang ngelah? Bus ngandung ngelah. Kesenian ci ngelah. Wah, ngelah. Kesenian apa? Wah, si cangé. Hah? Janger to. Wih, patuh. Ih, ci ngelah. Ih, di Bangli ada janger maborbor khas Metro. Cang ada janger kedaton. Awak nak mobor janger. Bangké baru borbor janger. Eh, yo merekak uling duni dok. Nggih. Yo tangtang ya nilan. Yé, sing perlu nangtang-nangtang gitu. Nggih. Cai sing inget ajak tugas, cai. Nggih. Raga tugas dini jak telu ngéngkéné. Nggih. Ngéngkéné raga dini. Ada dini di jagat Jati Sari. Ada raga dini di jagat Jati Sari. Oh. Ci masih ci gara-gara ngiring sapamargan Ida Dané Gusti Patih Nawa Duara. Duara. Nah. Oh. Mapan Ida Betara Déwa Agung pamucuking jagat Jati Sari nak sungkan. Nah, nah, gelem. Ulian sungkané tawang. Iya, di sing Sing seger lengeh. Oh. Oh, nak sungkan mula sing seger. Tuh, bo, mapan jani kudang-kudang apa adan balian ku ngicén tambah sing nyak seger. Saja. Oh, kondén kok. Kudang-kudang apa adané totono, né sakti-sakti urina. Kondén nyidang nyegerang. Sing nyidang, nén. Oh. Né jani kapanikayang raris dané Gusti Patih Nawa. Duara. Duara pang sida kemu ke tengah alasé nunas ané madan tamba. Di tengah alas. Sing nawang ica kan itu. Ada. Né nang tengah satu. Alas. Nah, ditu di tengahing Ring sétra. Sétra. Oh, tengah sétra, eh. Oh, nunas tamba koné. Nunas yén bo matamba kanti ke sétra tuh artiné tamba né paling utama. Benar. Né jani kéné. Mangké. Pang sing ulian ci ajak icang. Man. Rered kawibawan Ida Dané Gusti Patih. Saja. Tangkilin jani. Tangkilin. Pangénggalan seger Ida Betara Déwa Agung. Sewakti. Jalan, Ci. Mai, jalan, mai. Iya. Oke. Dini kan negak udah mesti inang-inang. Sing jalan. Oh, misi. Jalan, nah, jalan. Ini Badung.